Alas 12:09 kasubagong ugto, Hunyo 5, kan manutaran ang mahibog asin color brown na aso sa crater kan bulkan mayon. Sa inot na hiling huhunao na nagkaigwa ning pagtuga ang bulkan. Alagad paliwanag kan Feebox, darasa naman ini kang rockfall event sa palibot kan bulkan. Poon alas 5 nin aga kasuudma sundo alas 5 nin aga kasubagong aga, haros 49 rockfall events na ang naitala kan Feebox sa dating 5 beses sa namang kada aldaw. Sigun sa Feebox, poon Abril abuton na sa 318 rockfall events ang nai-record kan sa indang opisina. Hapon 12 o'clock, yung mayroong malaking raffle na nangyari, may malaking tipo, yung nahulog. So, ito po yung dumausdos pababa at yun nga, karoon ng parang page na usok, baga, na lumangabo na nataboy ng hangin. Meron isang tipak yung mahulog, pwedeng dumaustos yan pababa at mag-form ng aeroplastic flow. Rason po yung patuloy ng pagdami ng mga rockfall events on average noong April 1 kami ng unting paglaki or pagdami ng rockfall. Apwera sa mga pagrasay ning gapo, 26 na volcanic earthquakes naman ang naitala kan Feebox sa parehong peryodo. Nanutaran man ang pagkakaigwa ning ground deformation asin paglangkaw sa level kan volcanic gas. Rason nga ni ipasairarom na ninda sa alert level 2 status ang bulkan. Okay. So, nakataas po ang alert level 2 sa ngayon sa may volcano. Ang recommendation po ng Feebox is iwasan yung pagpasok or sa loob ng 60 km per annum danger zone. Dahil nandiyan yung possibility na mas mataas na po ang possibility na magkaroon ng mga phreatic eruptions. At ito nga po yung mga nahuhulog na tipak na bahagi ng lava room sa loob ng sa ngayon. Doon pa lamang po sa itaas pero nandiyan yung possibility na umabot din sa Katakod ka mga pigpapahiling na aktibidad kang bulkan, maigot man ang pagpatanig kang Feebox sa publiko. Ibitaran ang gadan paglaog sa 6 km radius permanent danger zone, huli ta delikado ining maray, urog pangyaon ng gadan huma kan phreatic explosion, landslide asin na nagpapadagos na rockfall events kan mayon. Pigpagirumduman kan Feebox ang civil aviation authorities na pirming pag-abisuhan ang mga piloto na ibitaran ang pagrani sa summit kan bulkan. Huli ta delikado ining maray, urog na kon magkaigwa ning bigla na pagsabog. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.